Hola amigos, bienvenidos a mi canal, Mecánico Tenicio Repair. Mi nombre es Noel Matute. Bueno, aquí estoy con la segunda parte que me quedé para grabar y explicarles lo que está pasando. Me aprobaron el trabajo, ¿verdad? Pero solo me aprobaron del lado derecho, ¿cierto? Del lado izquierdo no voy a tocar, pero a fuerza tengo que desarmar todo enfrente porque voy a sincronizarlo, poner lo que es el timer, ¿verdad? Eh, Estos motores, si bien, si pueden ver, es 1, 2, 3, 4, 5, son 10, es 10 cilindros. El 6.8 viene de 10 cilindros, ¿cierto? Este número 1, número 2, número 3, número 4, número 5. El que estaba fallando era el número 4. Si pueden ver, aquí la nariz, la lower del can, pueden ver, está súper desgastada, ¿eh? ¿Por qué está desgastada? Porque corrió en este wraparound que le llaman. Hasta pueden ver que está negro, ¿ves? Entonces, el valerito que lleva aquí es lo que se daña. Este es común, estos motores. Esto es común. Y muchas veces te va a dar buena compresión. ¿Por qué te da buena compresión? Porque a poquito logra abrir la válvula. Y yo ya he hecho muchos de estos. De este año, primero que voy a hacer, de este año, pero no es que, digamos, ah, sea diferente. El 2012 creo que 13, 14, algo así. Está el 6.8 también. Y no me acuerdo muy bien, pero qué año, pero este es 2019, casi 20. Entonces, no es un poco diferente, ¿verdad? La sincronización viene siendo la misma, son ciertas cosas que es diferente, principalmente en estos troques de esfera que son diferentes, ¿va? Si no has trabajado en estos troques, pues aquí vas a aprender, ¿ves? Aquí van a aprender lo humilde conocimiento que yo tengo y aquí les voy a enseñar para poderle llegar y trabajar un poco más cómodo. Miren lo que hay que desarmar. Esto no es nada fácil, es un big jack que le llaman en inglés. Entonces aquí está la respuesta para mi amigo Joel Motor Action. Master Technician me preguntó que por qué me dio buena compresión. Es bien sencillo, porque todavía no hay ningún problema interno, no hay problema en la válvula, no hay problema en el pistón, etcétera. Y pues lo único que pasó es que esto está haciendo misfire, por lo que la no balancea bien, no hace bien el balance. Es todo, pero el motor tiene buena compresión, aparentemente, ¿verdad? Yo puse el balómetro y me dio también buena compresión. Entonces, lo que hice fue, como escuchaba el ruido en este banco, entonces lo que hice, quité la tapa, lo hice a mi experiencia, a la vieja escuela, como les dije, y esto fue lo que me di cuenta. La Expedition, el 4.0, el 5.4, el 4.6, también tiene ese problema. Las ven que traen ese, también tiene ese problema, que se daña wraparound, so, ¿verdad? Entonces, ahí está la respuesta. Este motor, yo voy a cambiar el cam, voy a cambiar todos los wraparound, voy a cambiar los lister, sin quitar la cabeza, y primeramente Dios, tiene que quedar bien, ¿verdad? Entonces aquí les enseño, ya me aprobaron el trabajo. Yo trabajo con pura parte original de la Ford. Ahí está. Pueden ver. Apaga la luz para que no se vea. Ahí está. Aquí tengo ya los can nuevos. ¿Ves? ¿Verdad? Me mandaron dos porque quiero ver cuál es el correcto. Aquí está el otro. Y aquí tengo todas las partes que voy a cambiar. Eso, aquí están todas las partes. Las guías. Los wraparound, los listas. Aquí están los wraparound. Esto tiene un valerito, este valerito que está aquí, ¿ves? Y esto tiene que dar vuelta en la nariz del eje de leva o en el lower del eje de leva, y esto es lo que se dañó, ¿ves? Entonces, pura parte original,
Sí, aquí no andamos con cosas. Los tensores, la cadena de tiempo, los sprockets que vienen en camino también, etcétera. Lo estoy haciendo despacio porque este es un big jack y estoy solo. Entonces a mí me toca hacer todo lo que es los trabajos grandes, diagnósticos, etcétera. Cuando le hablo de las narices del eje de leva, ¿verdad? O los lower que le llaman en inglés, viene siendo esto, es esto. Entonces ahorita, déme un momento. Los técnicos, los mecánicos que ya saben la parte mecánica, saben de lo que estoy hablando. Los que no saben, aquí van a aprender, ¿verdad? Entonces lo que se dañó fue esto. Este valero, este es un valero y esto se daña. Esto es común. Entonces esto corrió así y entonces al no dar vueltas, si pueden ver aquí cómo da vuelta, esto, ¿ves? Ahí está. Entonces, si este valero se pega, es lógico que al pegarse va a pegar en el puro metal, este metal, y por eso dañó lo que es el can, ¿ya? La nariz del can. Entonces eso fue lo que pasó con esto. Así de fácil y sencillo. Pero el motor tiene buena compresión, ¿ves? Entonces aquí lo que pasó es que corrió en seco. Corrió en seco y este está duro. Ya lo testé, está duro. Y está dañado. O sea, así de fácil. ¿Ves? Ahí está. ¿Ves? Completamente. Miren cuánto desgaste tiene. Entonces esto no puede trabajar bien así. Hay que cambiar el cancha. Así de fácil y sencillo. Ahora otra cosa. Para poner esto a tiempo, no es nomás solo decir lo voy a poner, yo no ocupo herramientas, yo sí ocupo herramientas. Una ocasión la última que hice, yo la hice y tuve que comprar las herramientas para poder resolver. Esa tenía problemas con la cadena, con la cadena de tiempo estaba floja. Eso fue el problema. Solo le cambié lo que es el kick, timing kick. Y de pero en esta ocasión es diferente el problema. Sí. Pueden ver aquí la tapadera. Para quitar esta tapadera, mire, no tengo espacio. Sí, hay que ingeniársela. En estos ven, esto es como una ven. Hay que ingeniársela para poder trabajar. No es nada fácil. No es nada easy. Este es un big jack. Este es hard jack. No es nada fácil. Ahora les voy a enseñar la herramienta que tengo para ponerlo a tiempo y las explicaciones, las herramientas que tiene que usar, etcétera, etcétera, ¿verdad? Entonces ahorita continuamos. Como pueden ver, aquí tengo el programa Load Data, ¿verdad? Aquí pueden ver, este es un F5.9, B8, B10, perdón, 6.8 el motor. Y esta es la herramienta que recomienda que tiene que usar. Ahí están los pasos que hay que hacer, ¿verdad? Paso a paso, lo que hay que hacer, lo que no hay que hacer. Es not easy. Este es información para poder resolver este problema. ¿Qué herramienta se ocupa? Aquí está. Yo tengo la OTC, este es el nombre. Forecast Tool Master Kit, ¿verdad? Esto no cuesta así un dinerito, no, esto cuesta mucho dinero, ¿verdad? Ahí está. Y aquí le dice qué herramienta va a usar para cada marca de vehículo. ¿Ves? Ahí está. Así de fácil y sencillo. Es Está todo el kit completo, ¿verdad? Entonces, es, no es nada fácil. Todo tiene su chiste. Not easy, ¿verdad? Bueno, esto es lo que les quería mostrar.
Acabo de montar ese motor. Este es un 5.4 2015. Ahí está el motor. Ya está. A ver. Ahí está. Tengo demasiado trabajo, gracias a Dios. Demasiado trabajo. Tengo ese, allá afuera tengo otros. Y están todas las partes que he ido quitando. Es la parte que se tienen que quitar. Todo enfrente. Para poderle llegar al radiador. Todo. Para poderle llegar más o menos si no quita todas estas partes, no puede trabajar a gusto. Jamás va a poder ponerlo a tiempo. Casi hay que quitar el motor prácticamente. Este es un big jack, como les digo, un trabajo grande, ¿verdad? Entonces, así está la situación. Aquí está mi favorita, la Ford, la Octa para puro Ford. Y voy a estrenar la máquina de inyectores también. Ya la estoy preparando, ¿verdad? Hay que invertir en herramientas, no es nada fácil. Tenemos parte de todo, lo más común, ¿ves? Bien ordenado, poco a poco, ¿verdad? No es nada fácil. Está mi favorita también, etcétera, etcétera. Bueno, espero que les guste este video, que se suscriban a mi canal, que le den like. Si me queda tiempo y puedo, como lo digo, porque estoy súper ocupadísimo, estoy solo. Tengo mi ayudante, pero pues ellos hacen lo que pueden. Entonces, me queda tiempo, hago la tercera parte para ver cómo salgo con este trabajo. Primero Dios, porque no me queda tiempo, lo voy llevando al suave, poco a poco, ¿verdad? Este es el famoso 2019 Ford Truck F59 comercial, chasis B10 6.8 con mi fire en el cilindro número 4, parte 2. Saludos a todos, gracias.